Selâm aleyküm, men sizge bugün Qırmızı fişçik masalını aytacağım. Men İbragimova Nazmiye İbragim qızı. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, yaşadı bir fişçik. Onıñ adı Qırmızı fişçik. Bir kün anam oña ayttı, Qırmızı fişçik, qırmızı fişçik, al ket bu sepetni qoşaqnen ve köbetenen qartanana. Qırmızı fişçik ayta, Yahşı, anaçığım, men alıp keterim. Kete, kete, qarşına oña qaşqır ve ayta. Qırmızı fişçik, sen qayda ketesiñ? Qırmızı fişçik ayta, Men kettim, qartanana, bu sepetni qartanana alıp ketem. Qaşqır ayta, Sen o yolnen dağa çap, a men bu yolnen dağa çaparım. Kete. Kete, kete, qaşqır endi qartanana kirdi ve aşadı qartananı. Qırmızı fiçik soñ keldi, açtı qapanı, qapı açtıq oldı. Baqa, qartana öyle onda yoqtır. Ve ayta, yanında oturdı ve ayta, Qartana, qartana, niçün sizde öyle balaban közleri? Seni yahşı körmege içün. Qartana, qartana, niçün sizde öyle balaban qulaqları? Seni yahşı işitmege içün. Qartana, qartana, niçün sizde öyle balaban tişleri? Seni yahşı aşamağa. Avcılar işittiler ve qaşqırnı öldürdiler, qoşaqtan qartananı aldılar. Mına böyle masal.